Good afternoon, guys. Good afternoon. So shall we start now? I think last Tuesday we were talking about the strong adjective, right? In other words, we can also call extreme adjective, right? So do you still remember it? So let's revise some of the vocabulary while waiting the others. So what are strong adjectives? Tell me the definitions again without looking at this. Or your book. What are strong adjectives? Hey, what are strong adjectives? Hem đi rồi là. Đã một cái nàyဦးစားပေးနေကြလားသူဖြေလိုက်ပါကိုဖြေလိုက်ပါဆိုပြီးတော့ strong adjectives ဆိုတာဘာကြီးရော an adjective that doesn't need very because it always have a sense of very, right? Let me lie. So how do we call very good in extreme adjective? Very good. Something is very good or someone is very good. And I don't want to use very, better. That is degree 2, right? That is not extreme adjective. Good, better, best. So they are like degree 1, degree 2, degree 3, right? Now I need a strong adjective. I don't want to use very, but I want to get a sense of very good, but I don't want to use very. So which adjective can I use instead of very good? I want to use only one word. Perfect. Brilliantly ဟုတ်တယ်မလား brilliant ဒီမှာကျတော့ very bright လို့ပဲပြောထားတယ်ဟုတ်တယ်မလား or excellent ဟုတ်တယ်မလား excellent means very good ဟုတ်တယ်မလား so someone is very excellent or something is very excellent it means that that is very good, right? or excellent ဆိုရင် very good နဲ့တူတူပဲဟုတ်တယ်နော်ဟဲ့ယူတော့မမှတ်မိကြတော့ဘူးလားဟာ how about very hard? I'm very hard here. Boiling, yes. I'm very cold here. Freezing. I'm very worried about something. Anxious, yes, correct. And I am very angry because you don't know the strong adjective. I'm very angry here. Furious, right? I'm furious. Furious means very angry. How about hungry then? Starving, yes, correct. Tell me, it's very crowded in here. Yesterday was holiday, right? So everyone, every like supermarket or shopping centers are like very crowded yesterday. So everywhere yesterday is pack. We can use pack. Pack means like very like crowded. And so pack net only, PCKED. Very big,
Massive. Massive, huge, very small, Tiny. tiny, very clean, Tidy. Tidy. very clean, spotless. Is that you back up your hair, no? Spotless, right? Mummy ready to be. Okay, as a someone me pure being mummy also. Very old. Something is very old. Vintage. Ancient. Ancient, yes. Right? And how about something is like very scary? Terrifying. Terrifying, yes, correct. You can use terrifying. And how about surprising? I'm very surprised. We can use astonish, astonishing, surprising, right? So they have the same sense, or they have the same meaning. 真的တွေမရကြသေးဘူးเนาะမရကြသေးဘူးဆိုတော့ဆက်မေးမှနဲ့မြင်မြန်သွားခေါ်လိုက်ဒီမှာစာမေးခံနေဟာရင်တို့မြင်လာကြိုင်းเนาะစာတွေပြန်ကြည့်ပြီလားမကြည့်ကြသေးဘူးလားမကြည့်ကြသေးဘူးလားတော့မဟုတ်ဘူးတရက်စာတရက်လို့ပြန်ကြည့်လားဆိုအင်္ဂလိပ်စာတော့ကြည့်ကြမလို့ဆိုတော့မကြည့်ကြအောင်နဲ့တူနော် homework လောက်ပါမှလောက်ကြရတယ်တူတယ် Am I right ဟုတ်တော့မလား True very very true like that right ရန်ကိုတွေးဖတ်မတတ်မှန်တယ်ဟာလားတဲ့လက်သက်တွေကမှကျတော့အစိမ်းသက်တွေဆိုပြန်ကြည့်အောင်လားဒါတော့ science subject လို့ဟာမျိုး physics chemistry လို့ဟာမျိုးဆိုရင်ပြန်ကြည့်ရတယ်ဆိုတော့ maths လို့ဟာမျိုးလည်းပြန်တွေ့ရတယ်ဆိုတော့ English က oh my god it's so easy let it be right so pretty she is very pretty and I don't want to use very gorgeous she is gorgeous means she is very pretty right ဒီစပြောတဲ့စလုံးလေးအကုန်သိရတော့မှာသိပြီးသားတွေပဲအစိမ်းသက်တစ်ခုမှမပါဟုတ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ရုပ်တရက်မေးလိုက်လို့ပါဒီစေအမှန်ဆိုလို့ရှိရင်သိပါတယ်ပေါ့နော်ရုပ်တရက်မေးလိုက်တော့ဘာပြောအောင်မသိတော့ဖြစ်သွားโอเคဒါဆိုဆက်သွားမယ်နော်အဲ့တော့7မိနစ်လောက်စောင့်ပြီးတော့ဆက်သွားလိုက်တော့အဲ့ဆိုရမယ်နော် strong adjective တရင်လို့ထားမိလဲရပြီလားဆိုရင်သိတာလားတရင်လို့ထားမိမှာနော်ဆရာသေချာလားမသေချာလားလည်းအုံနောက်နဲ့ပဲဆိုင်နေဖြစ်သမီးလည်းဆိုင်တော့ဒီလူတွေရဲ့အကျင့်တွေနဲ့သိပါတယ်ဆိုတော့တင်ခဲ့သမျှတွေရဲ့အဲ့ထောင်းစင်ကသဘောပြောတတိယတိုင်းထားမိနေအောင်ပဲအဲ့ကြတော့မှရမှာလို့ဆိုရင်ဆောင်းမွေးကြအစားအဆုံးပြင်ရှင်းနေရမှာနဲ့တူတယ်ဆောင်းဝဲနီးလို့ရှိရင်လေဆရာ grammar ရေးအစားအဆုံးပြင်ရှင်းပေးပါဆိုပြီးတော့ဆောင်းမွေးကဝေးသေးတော့အေးစေးပေါ့နော်အခုမှကျွန်တော်2လပဲရှိသေးတယ်2လ E ရလေ E ရ2လပဲရှိသေးတယ်ဆိုတော့လိုသေးရပါတော့ဆောင်းမွေးဝေးဆိုတော့အေးစေးပဲဒါပေမဲ့ကျတော့ global တအုပ်ပြတ်တော့မှာနော် global တအုပ်ပြတ်ပြီးရင်တော့စာတွေပြန်မေးဦးမယ် global ချက်ပိုင်မကူခင်မှာနော်ချက်ပိုင်မကူခင် global စာဘယ်လောက်ကြည့်လဲဆို global စာကြည့်တော့မှကျတော့ချက်ပိုင်မှာ Friday နေ့မှာသွားရေးလို့ရမှာဆိုတဲ့အခါကျတော့စာကြည့်လားစာအုပ်ကြည့်လားပေါ့စာအုပ်ကတော့ကြည့်မှန်းနဲ့တူတယ်မေးလိုက်တိုင်းဟိုလန်ဒီလန်လန်နေရတယ်စာအုပ်ကတော့တော်တော်ကြည့်နေလောက်ပြီနော်ဆရာမနှစ်ယောက်ပေါင်းပြီးတယ်မြင်တာရပြီပြီး Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်lesson 117နော်ကဲအဲ့ဆိုလူစုံမီနဲ့တွေ့မိကပါတရားပဲကျန်တော့နော်မိကပါကခွင့်တိုင်ထားတယ်ဆိုရင်ဒီနေ့တော့မဟုတ်ဘူးခုနေ့ကခွင့်တိုင်ထားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဆိုကျွန်တော်ခုနေ့က strong adjective ပဲပြောလိုက်တယ်ဆိုတော့ compound adjective ပြန်ရှင်းရမှာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ compound adjective ကတော့ရှင်းကြအောင်မလို့သိပြီးသားပဲဟုတ်တယ်နော်အရှိမရပါခဲ့ဟုတ်တယ်မလားရှင်းကြအောင်မလို့ဆိုတော့တက်မော်တစ်ချက်ကြီးပြရတယ်ဟုတ်တယ်မလားတွဲပြီးတော့သုံးတာကျ compound adjective အရှိမကျ compound noun နေရှင်းခဲ့ရတယ်မှာ compound noun compound adjective နော်the author uses compound adjective and two or more adjectives together to intensify the description. အဓိက describe လုပ်ထားတာဟုတ်တယ်နော်သူ့ရဲ့ဒီအိမ်တွင်းမှာ decoration တွေသူ့ရဲ့ garden သူ့ရဲ့ဒီသူနေတဲ့နေရာကိုလုံးဝ fully describe လုပ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့မျက်စိရဲ့မှာကျတော့ဒီ readers တွေရဲ့စိတ်ထဲမှာဖတ်လိုက်တာနဲ့မြင်တာထင်တာရှင်းကနေလင်းကနေဖြစ်သွားအောင်လို့သူက
adjective ကိုထပ်ခါသုံးထားမျိုးရှိတယ်။ comma adjective သုံးတယ်။ now adjective တို့မှာသူကနှစ်ခါသုံးခါထပ်သုံးထားမျိုးရှိတယ်။ဘာလို့ဆိုတော့ noun emphasize လုပ်နေတယ်ကြောင့်မို့လို့တစ်လုံးနဲ့မလုံလောက်တဲ့ခါမှာဟုတ်ပြီနော်။အဲ့လိုသုံးထားတဲ့အတွဲလိုက်တွေရှိတယ်။အဲ့တော့ဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုတော့သူက brilliant white curtain brilliant white curtains ဆိုတော့ adjective နှလုံးပြန်သုံးထားတယ်။နော် brilliant ဖြစ်တော့အဖြူအောင်ရှိတော့ curtains comfortable wooden chair comfortable ဖြစ်တော့တသားနဲ့ပြုလုပ်ထားတော့ chairs like that အဲ့တော့နှစ်ခုတွေထပ်ပြီးတော့သုံးထား comma adjective ဆိုတာထပ်ထားလို့ရှင်သူက adjective ကိုထပ်ပြီးတော့သုံးထားတာကိုပြောချင်တာနော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ to give the detailed description ဒါမှမဟုတ်ရှင် to intensify the description နော်အဲ့လိုဟာမျိုးကိုသူက example 5 more ထပ်ရှာခိုင်းတာအဲ့တော့စာပိုက်ထဲမှာဆို5 more ထပ်မှတ်ကရှိရဲအဲ့တော့သူကနောက်ထပ်5တွဲထပ်ရှာပေးပါလို့ပြောတယ်အဲ့တော့ except brilliant white curtains and comfortable wooden chair ကလွယ်ရင်နောက်ထပ်5ခုလောက်နော် adjective အနည်းဆုံး2ခုထပ်သုံးထားဖြစ်ရမယ်နော်အဲ့တော့စာပိုက်ထဲမှာပြန်ရှာပေး and after that we'll check and we'll discuss together okayမိကဘာရပြီလားသမီးဆရာတို့လေးဆမနာ112 sorry 117 cost book ထဲကလေး number 4လေးလုပ်နေနော်ဟုတ်ကဲ့ပါ So did you find out the words? Did you find it? Okay. So tell me the phrase that you find.
Small wooden Small building. wooden building. Small wooden, right? Small wooden building. Yes, correct. The small wooden, right? Both are adjective. And what's more? Small. Give me one more.မရှိတော့ဘူးလားဒါပဲလားနောက်တစ်လုံးထပ်ပြောလို့ဆိုတော့ငါးလုံးပေးရမှာတစ်ချက် Dazzling whitewash Whitewash walls. Dazzling whitewash wall, correct. And what else? Large Large glass glass over window. Yes, large glassless lower window, correct. And what else? Crisp white lace headrest. Crisp white lace headrest, correct. And Glorious fresh Glorious flowers. glorious flower. fresh flowers. So 1, 2, 3, 4, 5. ငါးလုံးတော့ပြည့်သွားပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျန်တဲ့ words တွေရောထပ်ထားသေးလားငါးလုံးအပြင်ထားထားတယ် Sweet okay smelling. Sweet wooden. yes အဲ့တော့ exotic ပါထည့်လို့ရတယ် right exotic sweet smelling flowers new adjective comma adjective နှလုံးသုံးထားတယ် right so exotic sweet smelling flowers and Beautiful flame red. beautiful flame red is because yes and tall bushy right Tall bushy tree. tall bushy tree yes and is there any more phrase Foul tasting liquid. vile tasting artichoke and comma adjective နဲ့သုံးထား right adjective တစ်လုံးနဲ့မှာ comma adjective yes vile tasting liquid and is there any more ရှိသေးလားကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ It wooden tap. wooden tap what is that Line 14. line 14 မှာ yes big wooden tap correct so I think that's all right တင်းနေရရမလားရှင်အဲ့ဆိုရင်ဒါလေးတော့ကိုပြန်သုံးစရာသုံးတတ်မလား detail description ပေးဖို့အတွက်ကို adjective တွေစစ်ပြီးတော့သုံးထားတာအများကြီး10လုံးလောက်လည်းပြုံမသုံးနဲ့ပေါ့နော်ဒါမျက်စိကပျောက်သွားမှာအများကြီးရေးလိုက်လို့ရှိရင်လည်းဘာကိုပြောလို့ပြောမှမသိရဖြစ်ကုန်လိမ့်မယ်เนาะအဲ့တော့နှလုံးသုံးလုံးတော့ပူပြီးတော့သုံးထားတာ right အဲ့တော့ပုံမှန်ထက်စားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့မြင်တာထင်တာဒီမှာဆိုရှင်ကျွန်တော် tall bushy tree ဆိုလို့ရှိရင်ရှည်လဲရှည်ရယ်ချုံလည်းထနေပေါ့ဆိုရင် tall bushy right အဲ့တော့ကျွန်တော် description ပို့ပေးနေတာအဓိကတော့ကျွန်တော် describe လုပ်တာပေါ့အဲ့တော့ descriptive မှာသုံးတာပို့ပြီးတော့မြင်တာ descriptive writing เนาะအဲ့ descriptive writing နဲ့ကျွန်တော်ချက်ပိုက်မှာလည်းလာလိမ့်မယ်เนาะအဲ့ descriptive ကတော်တော်များကျွန်တော်ရေးရလိမ့်မယ် writing မှာ okay so 5လေးတော့အောင်နော်5က read the extract again and then answer the question so 1 to 4 မှာ what impression do you get of the climate in Trinidad so how do you think about the climate in Trinidad မှတ်မိတယ်လားကျွန်တော်အရင်ဘက်ကဖတ်ခဲ့ရအောင်မိကုန်ပါဆိုတော့သူရဲ့ climate ဘယ်လိုရှိလဲWhat impression do you get of the climate in Trinidad? So how do you think of the climate there? It's really hot. So what how about the other scenario? Yes, drought လည်းရှိတယ်ပူရဲလို့ပြောထားတာเนาะအဲ့ပူရဲဆိုတော့ဘယ်လို climate မျိုးဖြစ်နိုင်မလဲဆိုတော့ပူရဲပြီးတော့ဆိုတော့ဗာလဲရေတောင်မှတွတ်သူအနေချိန်နဲ့နှွေးသွားတယ်လို့ပြောတာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့hot tub တောင်မလို့ဆိုတော့နေလန်းထားတဲ့ရေကိုပြန်ချိုးရတယ်ဆိုတော့ဆိုတော့ like tropical climate လို့မျိုးပါဆိုတော့ပူပိုင်းဒေသရဲ့ climate လို့မျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ right so we can assume that can be like tropical climate right အပူပိုင်းရသည်လို့ပြောကြတော့เนาะအဲ့ရသည်ဥတုမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့သူ climate ကိုမိထားတာဆိုတော့เนาะပြီးတော့ခိုင်ချက်ဆိုမိုးခေါင်နေပါပြောထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ right so number 2 what impression do you get of Florella's model mommy
So how do you think of Floella's mother? Floella's mother but the beyond your body nine. She's really good at housework. Yes, it can be, right? She's really good at housework. And is there any more that we can see about her? She's organized. She's organized person, yes. She's organized, and you can also say she's very kind of like systematic and maybe a little bit strict to her children, right? We can say like that. And as Jolie says, she must be really good at housework. So to give more detailed information about that, she may be really good at decorating the house, right? Just by looking at the interior design of the house. And maybe she is also good at gardening, right? Because there are so many different kinds of plants in their like yard like that, right? So maybe she is really good at gardening, and she may be interested in gardening. And she may be really good at like decorating the house like that, right? And that is why she can be a good housewife and a good mother, right? Because she can also discipline her children, right? So I think that's all that we can say about her mother. Do you want to add some information? Okay. Number 3, what do you learn about the family's household chores and everyday life? So what can we learn about the family lifestyle, especially about the household chores and their everyday life? How do you think of that? What can we see about number 3? Number 3 နဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်ပြောနိုင်လဲ So concerned with the household chores, like everyone has to share the household chores, even the kids, right? Because according to the test, like they have to do the housework before they left for school, right? So everyone has to share the household work, even the children like that, right? So which is really good, right? Yes. And is there anything that you want to say for number 3? No more. Okay. Okay, so number 4, what do the details about plants and nature tell you about the place? Okay, number 4 လေးတော့ဖြည့်ပြီးတော့ကြောဘာပြောနိုင်လဲဘာပြောနိုင်လဲဆိုတော့ what do the details about the plants and nature tell you about the အဲ့နေရာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော် plants တွေသူရဲ့ဒီ nature လေးတွေကိုကျွန်တော်ဖတ်ခဲ့တယ်ဖတ်ပြီးရဲ့အခါမှာဘာပြောနိုင်လဲ The place is really relaxing. Yes, we can say like that. That is very relaxing, and it can be like quiet and peaceful, right? Quiet ဖြစ်တယ် peaceful ဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်ကောက်ချက်ချလို့ရတာပေါ့သူပြောတဲ့သူ describe လုပ်ထားတဲ့ပုံလေးရဆိုလို့ရှိရင်သူတို့တိတ်ဆိတ်ငြိမ်သက်ပြီးတော့အမြဲ agent နေတဲ့ပုံစံမျိုးသူရေးထား except the weather လွယ်ရင်ပေါ့နော် climate ကတော့အမြဲပူနေလို့ပြောထားတဲ့ခါကျတော့နော် so I think that is all we can tell about the place, right? So that can be quite relaxing, right? So if you have a chance to live there, do you want to go there? Because of the climate, right? Especially because of the climate. Okay, so for number 6, that's why we homework စစ်တာ homework ပေးမယ်နော်ဒါလေးတစ်ခါမှ homework အရှိမပေးဘူးသေးဘူးနဲ့တူတာလားမပေးရသေးဘူးနော် one book လေးပဲနည်းနည်းလောက်ထားတာဆိုတော့ဒီတစ်ခါကတော့ကျွန်တော် writing အတွက်ပေါ့နော် writing အတွက် homework ကို working group တော့ group ပေါ့အနေနဲ့ပြောထားတယ်နော်အဲ့တော့ you are going to imagine and describe the house အဲ့တော့ imagine ရင်လုပ်မယ်လုပ်ပြီးသားလို့ရှိရင် you have to describe the house အိမ်တစ်လုံးကို describe လုပ်ပြပေးရမှာဆိုတော့ဒီ test ကိုနမူနာယူလို့ရတာပေါ့ရှိပါနော်အဲ့တော့ interior ဘိုင်းတွေကအပြင်မှာဒီခြံဝင်းထဲမှာအကုန်လုံးဆိုဘယ်လိုပုံစံမျိုးလဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဗနေပေါက်တွေဆိုတာဘယ်လိုပုံစံမျိုးတွေလဲဆိုတော့တရုတ်ကတ်တွေသုံးထားတယ်လို့ပြောတယ်နော်အဲ့ဖတ်လိုက်တာနဲ့ကိုပေါ်ပြခြင်းနဲ့ describe လုပ်ခြင်းနဲ့အိမ်ကိုမျက်စိထဲမှာကိုယ်ကနေကောက်ကနေမြင်သွားဆိုတော့ describe လုပ်ပေးရမှာအဲ့တော့တေချာတော့ဆိုတော့အပေါ်က extreme adjective တွေ compound adjective တွေသုံးပေးရမှာပေါ့အဲ့တော့ဒီကောင်တွေသုံးပြီးတော့မှဆိုတော့ဒီ test ကိုနမူနာယူပြီး describe လုပ်ပေးရမှာဆိုတော့အောက်မှာအချက်တွေပေးထားတယ်ဆိုတော့ take 30 seconds to imagine a very beautiful house ဆိုတော့ homework ပေးလိုက်တဲ့အတွက်30 minutes လောက်ယူတယ်ပြဿနာမရှိဘူးเนาะအဲ့တော့အရင်ဆုံးကိုနေခြင်းတဲ့အိမ်လေးကိုအရင်ဆုံး imagine လုပ်ကြည့်လိုက်ပါငါဘယ်လိုအိမ်မျိုးကနေခြင်းလဲဆိုပြီးเนาะအဲ့တော့ imagine လုပ်မယ်လုပ်ပြီးသားလို့ရှိရင်သူက beautiful house လို့ပြောထားတယ်เนาะအဲ့တော့နည်းနည်း scary house တော့မလုပ်နဲ့ပေါ့เนาะအဲ့တော့နည်းနည်း
လှပတဲ့အိမ်လေးကိုကွာစိတ်ကူးရင်ကြီးလဲ the sort of house you would like to live in ကိုနေနေတဲ့အိမ်အမျိုးအစားပေါ့တချို့ကြောင့်လည်းအိမ်ကြီးတွေတိုက်ကမျိုးရှိတယ်တချို့ကြောင့်လည်း cottage လောက်လေးမှာအေးအေးဆေးဆေးနေနေတာမျိုးကြိုက်တယ်နော်အဲ့တချို့ကြောင့်လည်းအရင်ကြီးကျယ်အိမ်မျိုးမှာနေရတာမျိုးကြိုက်တယ်ဆိုတော့ it depends on your opinion it depends on your preferences ကိုရဲ့အကြိုက်ပုံမှာမူတည်သွားတယ်အဲ့တော့ you have to imagine whatever you have to imagine a very beautiful house ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ imagine လုပ်မယ်ပြီးတော့တာနဲ့ when you have a clear picture of the house in your mind ကိုရဲ့စိတ်ထဲမှာတော့ဒီလိုအိမ်မျိုးဆိုတော့ clear picture လေးရသွားရမယ်ဘာလို့ဆိုတော့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာတော့ we want ဖြစ်နေကိုက describe လုပ်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်လည်းကိုက exact ဒီ image ကိုပေးနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့တေချာimagine လုပ်မယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကိုယ်စိတ်ထဲမှာအဲ့ပုံရိပ်ရသွားပြီဆိုရင် take it in turns to describe to the okay whatever ဒါဆိုတော့ group up ဖြစ်သွားတယ်ဒီကောင်တော့လုပ်လို့မရတော့နော်အင်စာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အဲ့တော့you can use words and phrases from the extract extract မှာပေးထားတဲ့ဟာတွေဆိုတော့သုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့သူပြောချင်တာကတော့ဒီ words တွေပြန်သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောချင်တာနော်အဲ့တော့အဲ့ words တွေသုံးလို့ရတဲ့ words တွေဆိုပြန်ထုတ်ပြီးသုံးလိုက်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့ the other members of the group either draw the house အဲ့တော့အမှန်တော့ဒါပုံဆွဲခိုင်းတာဆိုတော့ဒါမလုပ်တော့နော်အဲ့မလုပ်တော့ပဲနဲ့သူကဒီကောင်လေးတော့မလုပ်တော့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဟာလေးပဲလုပ်မယ်အဲ့တော့ imaging လုပ်မယ်နော်လုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဒီဟာရသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီမှာတော့ကျွန်တော် discuss လုပ်ပြီးပုံနေပါတယ်ပြန်ဆွဲခိုင်းတာဆိုတော့ရေးမယ်နော်အဲ့တော့ကိုနေခြင်းနဲ့အိမ်ပုံစံအကြောင်းကျွန်တော်ရေးမယ်အဲ့တော့စာလုံးရဲ့ရေးအတွက်ကတော့150ကနေ200ကြာလောက်ဆိုများမလားမများတော့ဘူးခင်ဗျ150တော့ရမယ်နဲ့တူတယ်နော်အဲ့တော့ဆောင်းမောမှာလည်းကျွန်တော်ဒီ word အရေးအတွက်ပဲပေးတာပဲ150ကနေ200ကြာကျွန်တော်15မှတ်ပေးနော်အဲ့တော့ဒီအရေးအတွက်တိုင်းပဲဆိုတော့ဆောင်းမောရဲ့အရေးအတွက်တိုင်းပဲချက်ပေးလိုက်မယ်အဲ့တော့ကိုနေခြင်းတဲ့အိမ်ကိုစဉ်းစားမယ်စဉ်းစားပြီးတော့အဲ့အိမ်ကိုကျွန်တော် detail description လုပ်ပေးရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒါကတော့ပထမဆုံးတော့ကျွန်တော်ဒါ descriptive writing ကိုမှတော့အစလေးပဲပေးထားနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်အဲ့ descriptive writing အများကြီးလာလိမ့်နော်အဲ့ကြမှာကျွန်တော် technique တွေပို့တိုးလာမှာဒီမှာကတော့သူကအဓိကသုံးခိုင်းတာက strong adjective တွေသုံးခိုင်းတယ်ပြီးရဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော် comma adjective တွေသုံးခိုင်းတယ်ပြီးတော့ adjective ဆိုမှတော့ကျွန်တော် noun ကို describe လုပ်တာဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကိုပေးရဲ့ဒီ noun နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကိုက detail description ပေးပြီးသားဆိုတော့ပို့ပြီးတော့မျက်စိကမြင်တာအောင်ကျွန်တော်ဒီကောင်လေးသုံးတာအဲဆို vocab ပိုင်းကိုဒီဟာတွေကိုသုံးပေးမယ်နော်အဲ့ဆိုရင်အဲ့အင်္ဂါလေးကိုဒီနေ့ပါနေလေဒီနေ့တောက်ကြနော်တောက်ကြဆိုတော့ကျွန်တော်နောက်တစ်ပတ်တောက်ကြမှာယူမယ်တစ်ဖက်ပေးမယ်ချင်းနော် you have plenty of time နော်အဲ့ဒီနေ့တောက်ကြဆိုနောက်တစ်ပတ်တောက်ကြအတန်းမစခင်ဆိုတော့ Viber ကနေပို့ပေးပါနော်အဲ့တော့ what နဲ့ပဲရေးလက်ရေးနဲ့ရေးပြီးတက်ပုံရိုက်ပြီးပဲပို့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကိုအဆင်ပြေတယ် type လုပ်ပြီးပို့လဲရတယ်လက်ရေးနဲ့ရေးပြီးတက်ပုံရိုက်ပြီးပို့လဲရတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုကလက်ရေးနဲ့ရေးပြီးတက်ပုံရိုက်တဲ့လူတွေကြတော့ကျွန်တော်တေးစားလေးအဲ့မြင်အောင်ရိုက်ပြီးနော်ဒါကြဆိုဝါသွားတာတို့ပြီးတော့ဟိုရေးထားတဲ့ခဲနဲ့ရေးဆိုတာမထင်တာမျိုးရှိရဲဆိုတော့နည်းမြင်တာအောင်လို့ရိုက်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီ homework လေးကိုကျ Friday မှာယူမယ်ရမလားရှင်ရှင့်ရမယ်နော် okay ပို့ပြရမှာပို့group ထဲမပို့group ထဲပို့ရင်လည်းရတယ်ဒါပေမဲ့တချို့တော့လည်းကိုကမှားရင်မသိသေးချင်ဘူးဆိုတော့ individually ပို့လည်းရတယ်နော်အဲ့ individual ပို့ group ထဲပဲပို့နော်ဒီချက်စီရောက်လာပြီးရောရတယ်စင်ပြေကဲအဲ့ဆိုလို့ရှိရင်Is there any question for the homework? မရှိတော့နော်အဲ့တော့ homework လည်းမရှိတော့ဘူးနောက်unit နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဗာမေးကြကြဆို14ကုန်ပြီးသွားတယ်ဆိုတော့14မှာမေးကြ grammar points တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် vocab တွေပဲဖြစ်ဖြစ်မေးကြရှိသေးလားမရှိဘူးနော်ယူတို့မေးကြမရှိတော့ပြင် iron မေးတော့မှာတော့လုံးပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ December တင်ထားရရောဗာရောနားမလဲဆိုတော့အကုန်ရောသမားမေးဒေတာကတော့ကျွန်တော်ကြော်ခဲ့တာ349ပဲရှိရဆိုတော့ except 349ကလည်းကျွန်တော်တက်တာအကုန်မေးလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့နည်းနည်းလေးစာမေးကြည့်အောင်ပဲပေါ့ test တော့မစစ်တော့ပါဘူးနော် test မစစ်ဘဲနဲ့စာလေးပါလေးမေးလိုက်တာပေါ့စာမေးလို့မရလို့ရှိရင်လည်း test ကလိုအပ်ရင်တော့လည်းအသေးစားလေးစစ်ပေးရမှာပေါ့နင်တော့ပဲတက်နိုင်ပါမလဲခရီးရစာမရအောင်ဆို okay အဲ့တော့ workbook လေးပါအောင်ကြရနော်အဲ့တော့ workbook မှာက14 okay 14လေးက pressure possessions မှာ okay ဆိုတော့ matching လုပ်ကြည့်လိုက်အောင်တော့ sentence ကိုနှစ်ပိုင်းခွဲထားတာနဲ့တူတယ်နှစ်ပိုင်းခွဲထားတာဆိုတော့ match လုပ်ပေးမယ်နော်read what the people in column A say where did they go on to say yes အဲ့တော့ sentence တစ်စောင်းပေးထားတယ်သူတို့နောက်ထပ်ပြောမယ် sentence နဲ့ထပ်ပြီးတော့မှချိန်ခိုင်းတာဟုတ်ပြီနော်for example my most treasured possession is my signed copy of War Horse by Michael Mopoko ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်းရဲ့ second sentence မှာဖြစ်နိုင်မယ်ဖြေလေးရ
E. Hmm? E. E là me. E. E. Yeah, it was signed by all the members of the band here. Oh. Members, all the members of the band. Band တစ်ခုလုံးရဲ့ sign ထိုးထားတာ။ သူကကြတော့သူရဲ့ treasure position ကသူ့ရဲ့ဒီစာအုပ်ပေါ်မှာစာရေးဆရာကိုယ်တိုင်ထိုးထားတဲ့ sign ထိုးထားတဲ့စာအုပ်ဖြစ်တယ်လို့ပြောတာဆိုတော့ it's not E တော့မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးဆိုတော့ဘာဖြစ်နိုင်အောင်လဲ I right I have read it over and over again เนาะခဏခဏဖတ်နေတာခဏခဏရှိပြီလို့ပြောတာ right okay အဲ့ဒါဆိုကျန်တဲ့ဟာလေး match လုပ်ကြည့်မယ်နော် Alexander ထွက်သွားတာ okay So have you finished? Yes. Okay. So let's check the answers. So the second one is my most prized possession is my One Direction poster. So what will be the second sentence of it? E. E. Yes. It was signed by all the members of the band, correct. One of my favorite things is jigsaw puzzle, which my grandma gave me. D. D. D, yes, it was given to her by her grandma, so it's really old. And how about number 4? I really treasure my ticket for the concert to raise money for people who lost their homes in tsunami last year. H. H, correct. That was the best day of my life and I knew I was doing something for people who needed help. All my sports and dance trophies are special to me. J. G, right? Yes, when I look at them, I remember how hard I worked to win them. And next, I would say my photos of my whole family is my most treasured possession. G. G, yes, some of the people in it are not around anymore. That is why it is very important to me. And how about next one, number 7, right? My most prized possession is my silver necklace. E. E. Yeah, it's correct. I wear it all the time and I have had it since I was born and I love my jewelry box too. I love my cats. A. A, yes, correct. They run out to meet me when I come home from school.
My most treasured possession is my old teddy bear. C. C, yes, I have heard him since I was a baby. He is called Ted and he's scruffy, but I love him to bits. So the last one, I love my bed. I wouldn't be able to live without it. F. Yes, you can relate that one, right? It's somewhere I can be lazy, right? So yeah, it's definitely sure, right? So let's move to number 2 then. Read about these treasure positions and why do people think each person choose the particular thing. Imagine you are that person and give your reason for choosing it. So you will see like they have like different kind of treasure positions and you have to imagine that you are that person and you have to give reason why you treasure them like that, right? For example, my most treasured position is my diary. So if so, you have to give reason why your diary is most treasured position for you. So you have to give the proper reason for each of these treasure positions. So can you do that? Okay, so we'll do number 1 up to 6. And after that, I'll ask you guys one by one, okay?
So have you finished? Can I ask now? နေလို့ရပြီလား? Okay. So I will start with tâm on me. Tâmတစ်ခုစီပဲမြင်မယ်နော် So tell me the answer for number 4. If I can't sleep right now, it's because I'm still reading this book. Oh, okay. So I'm still using it like that, right? So that is why it is my most treasured possession. Okay. So how about Julie to me? Can you give me the answer for number 1? I have written everything about my family and me, sad or happy. Okay, great. So you save all the happy memories there, right? That is fine. So Wenwa, can you give me the answer for number 6? I couldn't live without my mobile. I can't live without playing games. That is why. Okay. So how about Mika me? Can you give the answer for 5? I treasure my notebook. I take it with me everywhere. I can write whatever I want with in that notebook. That is why. Okay, great. So also number 3, look at the signs and what can you have then at these places. So do you still remember this pattern? Maybe line. Have plus, object plus, verb 3. Why do we have to use it? Why do we have to use that pattern? Want someone to do it for you? When someone did that thing for you, but you didn't do it by yourself, right? But you will use yourself as a subject place like that, right? So yes, correct. So you can have your high card. So how about number 3? 3 is like another story bookshop. Meet the author and he will be signing book today. So tell me the answer. You can Have your book Have signed. your book signed. Yes, correct. You can have your book signed by the author, right? ဒါကြတဲ့ special occasion မှာဆိုလို့ရှိရင် passive ရဲ့သဘောတရားအတိုင်းပဲဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ subject ကိုနောက်က by plus ဆိုပြီးတော့နောက်က subject ကိုထည့်ပြီးလို့ရတယ်ဗျာဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် author ကိုယ်တိုင်ကထိုးပြီးမှလို့ပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်က author ကိုနောက်မှာ by plus ခံပြီးတော့မှရေးပြီးလို့ရတယ် right? By the author. So how about number 3? You can Oh, man, 2, 3, 4, no? Sorry. It's a number 5 could be on answer. 2. Tell me the answer for 2. You can Have your eye test. Yes, you can have your eye test like for free, right? And for 3, we have already finished. So how about number 4? What can we do here? You can You can have your photos with special. Yes, you can also say like that, or you can also use frame, right? So frame above and you don't have that, yeah. So you can have your photo frame, right? Pound tail, yeah, right? So pound tail, yeah. So how about number 5? You can have your pizza. Mm-hmm. You can have your Delivery. pizza deliver. Yes, deliver ကိုကျွန်တော်ဟို bus 3ပြောင်းချလိုက်မယ်ဟုတ်နော် You can have your pizza deliver for free ပေါ့နော်ဒါ free လို့ပြောထားတဲ့အတွက်နောက်ကကျွန်တော် for free sorry for free ဆိုတဲ့ဟာလေးကျွန်တော်ထည့်ပေးလိုက်မယ်နော် And twice for about Thai hospital. What can we do here? ဒီမှာဘာလုပ်လို့ရလဲ So you can have You can have your toys repaired. Yes, correct. So repair လေးကိုပြန်ပြီးတော့မှ
buff you like this, so you can have your toys. You can have your old toys repair, right? Oh yeah, you can be your repair so. Hey, that business is not that bad, right? So you want to have a business you know? So love the nanotin. You for me are now a joke will be your right? Mama she. Huh? I yelled it a little. Hala, Sheila. I don't know that. I'm a theater, I'm a she lieutenant. Oh, I was she that little me are. Sure, we like me. Sure, we don't know what they have to call my team. Hala, okay, not bad, but so bad. Sorry, you like sure. That why solution, okay. So my space Lego, that's not easy answer. Not complete the conversation with a suitable words. You have got a great room here, or it's a listening script here. Learn as a guided tour. So it's Fabio Now guided tour, so we be so. Imperativeness, yes, correct. Give us a guided tour. And Yan said, well, where? Sure. Yes, where should I start? Like that, right? So where should I start? So I've got bags. When I share my room with my which I have got bags, which I share my room with my brother, right? Yes, brother လို့ပြောတာအဲ့တော့လေအမှန်တော့ bags ရှိရယ်သူရဲ့ဟိုထဲမှာအဲ့ဆိုတော့ listening ထဲမှာကျတော့သူက because လာမသိတော့ပါနော်အဲ့တော့ which ကျတော့ဆိုတော့ bags yes bags လည်းရတယ် which လည်းရတယ်မှန်တော့ bags ကကျတော့လေသူ့အကိုနဲ့ room share ရလို့ပြောတာအဲ့ဒီမှာကျတော့သူရဲ့ listening script မှာကျတော့သူကbags ရှိရဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့နှစ်ယောက်အိပ်ရတာမဟုတ်လို့သူက reason အနေနဲ့ပြောသွားတာဆိုတော့ right အဲ့တော့ sentence နှစ်ကြောင်းဆက်ပြီးရ conjunction အနေနဲ့သုံးသွား Julie ကကျတော့relative pronoun နဲ့သုံးသွားတာဆိုတော့ yes both are acceptable နော် And the interviewer said, and there is a letter to get to yes to the top bed. So we need a preposition, right? So direction be a preposition to the top bed. Mine's the button. Button. One yard, the one. You look if you want to bottom one layer, bottom bed layer. No, pronoun one ပြန်တော့ရပါဆိုအပေါ်မှာကျွန်တော် back လို့ပြောထားပြီးသားဖြစ်တယ်။နော်ဒါမှမဟုတ် bed ပြန်တော့ရ။ Mine is a bottom bed. တော့ script ထဲမှာ bed နဲ့ပြောသွားတာ။ bottom one ဆိုလည်းရ is okay နော် Interviewer said, is that your snowboard? It looks bland. How have you had it? New, yes. အဲ့တော့အစ်လေးတိုင်းပဲလို့ပြောကြတယ် alright? So new. Bland have only had it for a bland month. So I have only had for a few. Yes, correct. I have for a few months, correct. And I save up for it. For yes. မမေ့သေးလားကျွန်တော် duration ကိုပြချင် for သုံးလို့ရတယ်ပြောတာ။နော်အချိန်တော့အကြာလေးငါစုလိုက်ရတယ်လို့ပြောချင်တာဆိုတော့ for correct. For quite a long time. Correct. ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် number 2 လေးဖြည့်ကြည့်အောင် number 2က reported speech နော် reported speech လေးဆိုတော့ရေးကြည့်လိုက်အောင်ကျွန်တော်တို့က underline လုပ်ထားတဲ့ direct speech တွေကိုကျွန်တော် indirect ပြန်ပြောင်းခိုင်းတာဆိုတော့ tense ပြောင်းရမယ်နောက်ပြီးကျွန်တော် pronoun တွေပြောင်းရမယ်အဓိကဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့သူက one လေးလုပ်ပြထားတာနော် my mom just had the bedrooms painted ဆိုတော့ she said her mom had just had the bedroom painted ဆိုတော့ repainted ဆိုတော့present perfect ကနေ past perfect ကိုပြောင်းပြပေးပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အောက်က number 2 to 6လေးရေးကြည့်အောင်နော်
So have you finished, guys? Okay, so let's check the answer. For the second one, tell me the answer for the second sentence. I chose the colors myself. She said She had chose the color. she had chosen The Color color herself. herself. the colors herself. You can tell the answer together. It's okay. So had chosen the colors herself. Correct. So how about number 3? Tell me the answer for number 3. She said she has just put everything away in the cupboard. Yes, correct. Had just put, right? So put ကတော့သုံးခုလုံးတူတူပဲဆိုတော့ put ပဲပေါ့ right? So how about number 4? Tell me the answer for number 4. She said she Had She had had the ju- the jewelry box. Yes. You can အကောင်လုံးပြောလို့ရတယ်ပြောကြမှာပါလေအတူတူမပြောချင်ဘူးလားအတူနဲ့အတူတူမပြောချင်ဘူးအဲ့လိုမျိုးလားအတူတူပြောလေရတာပဲဟောတတရားချက်မမေးတော့တယ်ဘာဖြစ်မှာဆိုအတူတူអော်လို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ yes I have had the jewelry box for ages အဲ့တော့ it had had belonged belonged yes to to her. grandma. her grandmother yes ဆိုတော့ဒီဟိုလေးပါလေ pronoun တွေလည်းမမေးရအောင်တော့ pronoun တွေပြောင်းပြရမှာဆို her grandmother yes correct so number 5 She said Mhm. her uncle and aunt had Had just gone to live live in in Sweden. Sweden. Yes, correct. So the last one, tell me the answer for the last one. She said She said she she had had just just finished finished reading reading The The Village Village by the Village Sea. by the Let's Sea. see. Yes, correct. The village by the sea, you happy ma? Happy ma? Yes, happy die. Let me. It's a very happy die. But opening scene na me am fine. I am a set in a man descriptive writing by her. အဲ့မှာလည်း exam တစ်ပုဒ်ရှိလိမ့်မယ်ဒီချက်မျိုးပေးတော့မပေးတာတဲ့ချက်မှတ်သေးအဲ့မှာလည်း descriptive ရှိလိမ့်မယ်ဆိုတော့ descriptive တွေမှာနည်းနည်း focus လုပ်ထားများဆိုတော့ဆောင်းမရလို့ရှိရင်လည်းအဲ့လိုမျိုးလေးမေးလို့ရတာပေါ့နော် writing လေးများရဲဆိုလို့ရှိရင်တခါလေး question အောက်ထားမေးလို့ရတယ်လို့ပြောမေးပြန်တော့မပြောရမယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့တော့ဒါလေးကတော့လွယ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ test တစ်မျိုးလေးပြောင်းတော့ပဲပြထားဆိုတော့အဲ့ဟို direct indirect တို့ adaptive passive တို့တစ်ခုချင်းသင်ရင်လွယ်ဟုတ်တယ်နော်အကုန်ရောချလိုက်မှရောကုန်မှာဆိုတော့ဆောင်းမမှာတော့ကျွန်တော်အကုန်ရောချလိုက်မှာနော်လက်သမားမွေချလိုက်မှာကဲအဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဘက်က3လေးလောက်ကြည့်ရအောင်မျက်စိဘယ်လောက်ရှင်းလဲလို့3တော့လွယ်ပါတယ်နော်အဲ့3မှာသူက look at the pictures and spot the 8 differences and write them in your notebook တဲ့အဲ့တော့8 differences တွေ့လားမြင်တာရနဲ့တူပါတယ် Yes. okay so tell me the differences The cup. the cup yes there is no cup for picture B and there is a cup yes so one difference and And The study teddy lamp. bears. the study lamp and yes one is saying something what is that There is no like just only have one eye. the teddy bear yes this one yes so 3 And differences then the wardrobe is open. yes for the first picture the wardrobe is open and here it has been closed yes so 1 2 3 And the 4 hook. The hook and the hook what is the hook on the first Oh, okay. picture. right here there is no hook and there is a hook so yes 5 differences so we need 3 And- more differences And then the bed ladder. oh yes there is a letter for the first one and there is no letter for the second one so And then 6 under that ladder, there was no The button. storage box. oh you mean the drawer right Yes, that one. yes the drawer and then we need one more right တစ်ခုလို့တည်းရမှာ 1 2 3 4 5 6 7ဆိုတော့8ဆိုတော့တစ်ခုလို့တည်းရ There is only 2 pillows. yeah it's the pillow right so Pillow. right here And- there's 3 there are 3 and there are only 2 so got it 8 differences ဖြစ်သွားပြီနော်ဒါရလွယ်ပါတယ်ဆိုဟို puzzle book ထဲဟာလည်းမခက် puzzle book တွေကတော့မှကျွန်တော်နည်းနည်းခက်အောင်ပဲပြရနော်သူက it's way too easy မျက်စိရှင်းပါတယ်နော်
okay အဲ့တော့မထူးစက်တစ်ခါလုပ်ပေးလိုက်တာပါဆိုတော့အိမ်သာတစ်ပုတ်ပေးထားဆိုတော့အိမ်သာမပေးချင်တော့ဘူးပြီးတော့ဒီမှာလည်းလွယ်တဲ့ခါကျတော့ဒီချက်မေရီကဟိုပြီးသွားနေတယ်တွေ့ရလား15ပြီးသွားပြီလား15တင်နေတော့လား Then it was တင်နေတော့နော်တင်နေတော့ဆိုရင်ချက်ဒီနေ့16သွားလိုက်အဲ့ဆိုပြက်ပြီးနေတွေ့အကုန်လုံး Oh my goodness မပြတ်သွားပြီခဏရတော့စတကားဖွင့်လာအောင် Okay, so for sale, complete the sentences with comma adjective. Okay, so comma adjective is on your PC. So the first one, these ads are fresh from the farm. Are fresh from the farm လို့မရေးတော့ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တခါရယ် they are farm fresh ဆိုပြီးတော့မှ comma adjective ပြောင်းချလိုက်တာအဲ့တော့ hyphen လေးတော့လိုတယ်ဆိုတော့အဖြေအကောင်လုံး hyphen လို့ပြောထားတာဟုတ်နော် hyphen လေးပြီးထားတယ်အဲ့တော့ number 2ဆိုရင် I made this cake at home ဆိုရင် it is a homemade homemade cake right အဲ့တော့ make ကจะဘာဖြစ်ရမှာလဲเนาะအဲ့တော့ homemade cake correct and 3 my friend's house has got 4 stories လေးထပ်ရှိရဆိုတော့သူက it is a blank house လို့ပြောတာ 4 story correct အဲ့တော့ 4 story house အဲ့တော့ 4 hyphen story ဆိုတော့ကျွန်တော်ဘာပြောသွားမလဲဘာပြောသွားမလဲဘာပြောသွားမလဲလို့ S s ပြောသွားမယ် yes အဲ့တော့ကျွန်တော် adjective comma adjective နဲ့သုံးတာဖြစ်တဲ့အတွက် story မှာကျွန်တော် s မလို့တော့အဲ့တော့ 4 story 4 hyphen story house right အဲ့တော့လေးထပ် a for she is good at running long distances so she is a blank runner so tell me the answer long distance. long distance runner long distance runner မသိဘူးဆိုတော့ long distance relationship တော့သိရမလား so that is also comma adjective ပဲเนาะ so now we are like long distance right တက်မွန်တဲ့ဆိုချက်ကိုတော့ဝေးသေးရတယ်ဆိုတော့လည်း long distance relationship ဖြစ်နေတာเนาะ the relationship between the teachers and the classmates like that right okay so number 5 these tomatoes were dry in the sun so they are blank tomatoes sun dry correct sun dry so yeah again sun dry correct 5 the water is as cold as ice so it is ice cold water correct and 7 he is a photographer and he is famous all over the world he is a world famous yes so the world famous ကိုတောင်းရတယ်ဒီမှာနော် world famous right and she likes to go for a swim early in the morning so she enjoys a blank swim early morning yes early in the morning ကျွန်တော် hyphen လေးခံပေးလိုက်အောင် so early morning so they all are comma adjective ပေါ့နော်ကျွန်တော် comma adjective လို့ပြောလို့ရတယ် okay so again for number 2 it's also about comma adjective right and number 2 let's say comma adjective what do the comma adjective on these labels mean ဒီတစ်ခါကျတော့ကျွန်တော် comma adjective တွေပေးထားပြီးတော့မှသူရဲ့ definition ကိုပြန်ပေးတာအပေါ်ကကျတော့ကျွန်တော် definition က comma adjective ပြန်ပြောင်းထားတာเนาะအဲ့ complete the explanation အကယ်၍ကျွန်တော် sugar free လို့ပြောထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် what is the meaning of sugar free the drink has no sugar yes sugar မသုံးထားဘူးပေါ့နော် so sugar free 2 these energy bar doesn't the low calorie လို့ပြောထားတယ်ဆိုတော့ doesn't have lots of calories have much calorie တောင်းလို့ရတယ် right အဲ့ဒါဆို uncountable of much နဲ့တောင်းလိုက် not a much calorie but low calorie လို့ပြောထားတာလုံးဝမပါအောင်မဟုတ်ဘူး calorie နည်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့ပမာဏနည်းတယ်အများကြီးမပါဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့နော် fat free yes free there is a blank in this yogurt yogurt မှာတော့ C ထုတ်ထားပြီးသားပေါ့ဆိုတော့ no fat yes အဲ့တော့ C တက်မပါတော့ဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်က city medic တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်နွားနို့မှာဆိုတော့ fat free ရှိရတာเนาะအဲ့ဒါ C တက်မပါတဲ့နွားနို့ပေါ့ so for this chicken has the confit လို့ပြောထားတယ် a fat confit လို့ပြောထားတယ် so confit ဆိုတော့ this chicken has တော့ပြောချင်တာကပြောင်းကိုပဲကျွေးပြီးတော့မွေးထားတဲ့ဟာမျိုးဆိုတော့ maybe more delicious
I'm not quite sure ကျွန်တော်သိထားတော့မသိဘူးဒါပေမဲ့ fat ဆိုလို့ရှိရင်သူကပို့ပြီးတော့သူများတောင်းပြောလိုက်အောင်ရတာပို့ရှိရတာမသိဘူးဆက်လဲအဲ့တော့ဒါဒီ con ကျွေးပြီးမွေးထားရပေါ့ဆိုလို့ရှိရင် has bread နဲ့တောင်းလို့ရတယ်เนาะbread on con bread yeah bread เนาะအဲ့မွေးဒီ con နဲ့ကျွေးမွေးထားတဲ့ chicken ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ lightly salted လို့ပေးထား right lightly salted ဆိုစားသိမ့်မပါတာပြောချင်တာပါတော့ that these crisps haven't Got much salt. yes much salt or salt အရင်မပါဘူးပေါ့နော်အဲ့ဆိုရမလားဒါလေး number 2ရမယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာ explanation ရှိမယ်နောက်ပြီးကျ comma adjective တွေရှိမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ကျွန်တော်ဒီခါကျရေးလို့ရှိရင်ဒီမျိုး explanation မပြီးတော့ပဲねကျွန်တော်ဒီကောင်လေးပဲတူတုံးချလိုက်တာမျိုးပေါ့ okay so using comma adjective မှာ comma adjective are more common in writing than in conversation so more common in writing than conversation လို့ပြောထားတယ်ဒါ writing မှာပိုသုံးတယ်လို့ပြောထားတယ် right အဲ့တော့you can use them as a commercial and effective ways of describing something အဲ့တော့ commercial မှာလည်းသုံးနေဆိုကျွန်တော်ခဏထားရေးဆိုကျွန်တော် commercial မှာသုံးတဲ့ဟာတွေဟုတ်တယ်နော် product တွေမှာတော်တော်များဆိုဒီလိုမျိုး comma adjective သုံးပြီးထားတာများတယ်သူတို့ they don't give like detailed explanation အဲ့တော့ shade မပေးတော့ဟုတ်တယ်နော်ဒီလိုမျိုးလေးပဲရေးလိုက်ရင်ဆိုလူတွေအကုန်လုံးနားလဲတဲ့သဘောမျိုးပေါ့အဲ့တော့ commercial တွေမှာသုံးတယ်နောက်ပြီးကျတော့ကျွန်တော်ခဏပြောလို့ describing things ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ distributed writing တွေမှာအများဆုံးအပြင်သုံးတယ် for example look back at the comma adjective you wrote in exercise 1ဆိုတော့ရှေ့မှာကျွန်တော်သုံးခဲ့ဟောင်းပြင်ကြည့်ခိုင်းတာနော်အဲ့တော့make comma adjective by taking one word from each column, then think of a noun that each one could describe and use in a sentence. So that is way too easy. အရင်လွယ်တယ်ဆိုတော့ matching လုပ်ပြီးမှသူနဲ့တွဲလို့ရတဲ့ noun တွေတခါပြောရလိုက်မယ်နော်အဲ့တော့ English speaking တွဲထားပြီးသားအဲ့တော့ English speaking ဆိုတော့ country လို့ပြောလို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ Canada is an English speaking country. Australia is an English speaking country. အဲ့တိုင်းတောင်းလို့ရတယ် right? So good ကြဆိုတော့ဒီဘက်ကောင်းနေတွဲမလဲLooking. good looking ဆိုတော့ဘယ် noun နေနဲ့သုံးလို့ရလဲဘယ် noun နေနဲ့သုံးမလဲ good looking actor good looking actor now good looking boy girls woman လူတွေနဲ့အကုန်လုံးချုပ်သုံးလို့ရတယ် right so good looking pay blue okay pay blue ကြတော့ဆိုတော့အရာဝတ္ထုတော်တော်များနဲ့သုံးလို့ရတယ်နော် pay blue color ရှိတဲ့အရာဝတ္ထုပစ္စည်းတော်တော်များ for example pay blue pen like that right pay blue in color like that color မှာမှကျတော့အရာဝတ္ထုတွေနဲ့တော်တော်များနဲ့သုံးလို့ရတယ် right height speed yes height speed ရတော့တော်တော်များ vehicle လေးနဲ့သုံးမှာပေါ့ဒီမှာhigh speed vehicle right အဲ့တော့ vehicle ဆိုတော့ different vehicle အမျိုးသုံးလို့ရတယ် best selling yes best selling ကြတော့ဘယ်နောက်နေနဲ့သုံးမလဲအဲ့တော့ product တော်များလဲဆိုတော့သုံးလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်နော်အများဆုံးဆိုတော့ best selling ဆိုလို့ရှိရင် like item တစ်ခုဒါမှမဟုတ် product တစ်ခုဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လဲစာအုပ်တွေပါလဲဆိုတော့ပြောလို့ရတယ် right best selling book right like that အဲ့တော့ fun ကတစ်ခုပဲကျွန်တော် fun loving yes fun loving ကကျွန်တော် character ကိုပြောတာပဲ fun loving ဆိုတာเนาะအနောက်ကကျွန်တော်လူနဲ့လိုက်လို့ရတယ် fun loving ဆိုတော့ဘယ်လိုလူမျိုးကိုပြောချင်တာလဲ easy going person ပေါ့ဟဲ့နော်ခက်ပြပြောပဲနေတဲ့လူမျိုးကျတော့ fun loving လို့ခေါ်တာအဲ့တော့တိတ်ပြီး serious တိတ်မထားအောင်အဲ့လိုလူမျိုးတွေကျတော့ fun loving လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကောင်ကကျတော့ character နဲ့ပတ်သက်တဲ့ character နဲ့ပတ်သက်တဲ့ personality နဲ့ပတ်သက်တဲ့ adjective နဲ့သုံးလို့ရမယ်အဲ့တော့ number 3ကိုကျ sentence မလုပ်ခိုင်းတော့ရမှာရမယ်နော် yes okay ရမယ်ဆိုရင်ကျ number 4လေးတစ်ခါလေးဖြည့်လိုက်ပါအပြည့်ကျတစ်ခါဖြည့်တိုင်းလိုက်မယ်ဆိုတော့ it's quite easy brightly lit carefully planned freshly baked honey color and recently restored snow white world famous they are comma adjectives so you have to fill the blanks by using these words
So shall we check now? Okay, so let's check. So for number 1 has been done, right? So the dining room is a recently restored restaurant and like Scottish castle. So what have you got for number 2? Brightly lit. Brightly Yes. lit. Correct. Brightly lit entrance hall, which is immediately welcoming. And then as soon as you walk into the restaurant, you smell the bland bread. Freshly Freshly baked. Freshly baked bread. Yes, correct. Brightly lit and freshly baked. And what have you got for number 4? The bland natural stone walls contrast beautifully with the dazzling bland tablecloth. honey color. Yes, correct. The honey color natural stone walls contrast beautifully with the dazzling Snow white. White. snow white. Yes, correct. Snow white tablecloth, and the only problem you will have in is knowing what to choose from the Carefully Fully planned. planned. carefully planned. Correct. Created by the World World famous. world famous chef Alien Roberts. Correct. 所以登錄ရ唔လားရှင်登တက်唔လားရှင်登တက်မယ်နော် Okay အဲ့တော့ဒီမှာသုံးပြထားတဲ့ဟာတွေအကုန်လုံးကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မှဟိုအရှိက homework မှာတော့ပြန်သုံးလို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် workbook လည်းပြီးသွားပြီ course ကိုလည်းပြီးသွားပြီဆိုတော့မေးကြမရှိဘူးမလား Okay အဲ့တော့မေးကြမရှိဘူးဆိုရင်သိထားရနော်ဟိုကျွန်တော် unit 14မှာမရှိတော့နော် Okay မရှိတော့ဘူးဆိုရင်အချိန်လည်းရှိသေးရဲ့ဆိုတော့ခါကြတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးအစ်စ်လေးစထားလိုက်မယ်နော်ဒါဆိုကျွန်တော်အင်္ဂါနေ့ဆိုလို့ရှိရင်စောစောပြီးလွတ်တာများတယ်ပါဆိုတော့ကြောင်းပြေးရဆိုတော့ဒီနေ့ကမပြေးရအောင်ဆိုတော့ပို့ယူလိုက်ရမလားကြောက်ရလားစောစင်းရင်တော့ပျော်တော့ဗောနော်ပို့ယူရမယ်ဆိုတော့တဲ့ဖိုက်စာလေးပေါ့ဟုတ်လားအဲ့တော့ disability ကဘာမှတင်နေရ natural disaster တင်နေရနော် natural disaster ဆိုတော့ကျွန်တော်ကအခု survivors ဆိုသွားမယ်အဲ့ natural disaster နဲ့ survivors နဲ့အမှန်they are connected to each other နော်တစ်ခုတစ်ခုချိန်နေဆိုတော့တစ်ခါလေးတင်တော့အဆင်ပြေသွားတာပေါ့ဒါမှမဟုတ်ပြောရမလားမသိဘူးပေါ့နော်အဲ့ natural disaster တွေရှိမယ်ဒါမှမဟုတ် accident တွေရှိမယ်အဲ့ဒီမှာမှကျွန်တော် survivors တွေနော်အဲ့သက်ရှင်ကျန်တဲ့လူတွေပေါ့အဲ့တော့ survivors means like person or like someone who still alive after a serious accident or natural disaster နော်အဲ့တော့ natural disaster တခုဒါမှမဟုတ်ဆို accident ပြင်းထန်ဖြစ်တာ accident မှာမှကျွန်တော် survivor အဖြစ်ကျန်ရစ်ခဲ့တဲ့သူတွေသက်ရှင်ကျန်ရစ်ခဲ့တဲ့ကျွန်တော် survivors တွေလို့ခေါ်တာဆိုတော့ amazing survivor မှာ can you remember any news stories in which people have survived disaster so have you ever heard about the news story concerned with the survivor ကြားဘူးလားကြားဘူးလားမကြားဘူးတော့ Turkey မှာ earthquake ဖြစ်သွားတယ်ကောင်းတရားစီလို့ yes အဲ့ဒါကြားဘူးနော်ဆိုတော့ကျွန်တော်များသောအားဖြင့်တော့movies တွေမှာလည်းကျွန်တော်ကြည့်ပြီးမှာပါဟုတ်တယ်နော်များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မှအဖြစ်ပြက်the true story မှာ base လုပ်ပြီးရိုက်ထားတဲ့ဟာတွေမှာလည်းကျွန်တော်များကြည့်ပြီးလိမ့်မယ်နော်အဲ့ survivors တွေပေါ့အဲ့တော့တချို့ကတော့ကျွန်တော်အစိုးလိုက်ပုံလိုက်ကြီးလွတ်လာတာမျိုးရှိပေမဲ့တချို့ကျတော့လည်းကန်ကောင်းတယ်လို့ပြောမှာကန်ဆိုလို့တယောက်တည်းကြံခဲ့တဲ့လူတွေပေါ့နော်အဲ့တော့တယောက်တည်း survivors ပဲကြံခဲ့လူတွေလည်းရှိရဆိုတော့အဲ့တော့ကန်ကောင်းတယ်လို့ထင်တာကန်ဆိုတယ်လို့ထင်တာတယောက်တည်းအသက်ရှင်ကြံခဲ့တယ်ဆိုတော့ ပြန်ကောင်းတာ ကန်ကောင်းတာ okay ကျွန်တော်လူရောဘယ်လိုထင်လဲ Is that a good luck or is a bad thing how do you A think good luck after bad. a good luck အဲ့ပေါ့နော်အကုန်လုံးမှာကွာတယောက်တည်းကြံရစ်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ yes အဲ့တော့ကန်ကောင်းတယ်လို့ပြောလို့ရတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ mentally strong ဖြစ်နေမှရမယ်အဲ့ဒီလူတွေက mentally strong မဖြစ်ရင်တော့ဆက်ထင်တယ် trauma တွေနဲ့သူတို့survivor ဖြစ်နေပြီမဲ့လေသူတို့ရဲ့ကြံရှိရဲ့ဘဝတည်းမှာသူတို့ပြောရမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ serious accident ဖြစ်ထားတာဆိုတဲ့ခါကျတော့နော် okay so amazing survival မှာ so reading ဖတ်ကြည့်အောင် reading မှာ read this extra from a book review and what is remarkable about Julian Cooper's story remarkable ဘယ်ဟာက remarkable ဖြစ်လဲဆိုတော့တေချာကတော့ she is the only one survivor ဟုတ်တယ်နော် only one survivor ဖြစ်တဲ့ကြောင့် that is very remarkable about her so ကျွန်တော်အဲ့ question ကို discuss မလုပ်တော့ဘူးမလုပ်ဖဲနဲ့ဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတော့ဆိုလေနံပါတ်2လေးတစ်ဆက်လုပ်ပြီး2လေးတစ်ဆက်လုပ်ပြီးဆိုတော့ find these words and phrases ဆိုတော့
ဒါကိုဖတ်မယ်ဖေပြီးသားဒီ words တွေထဲမှာကျွန်တော်နားမလည်တာရှင်ကျွန်တော်ပြန်ပြီးပေးပါဒါ vocab ကိုလည်လားမလည်လားပြန် check လုပ်ခိုင်းတာဆိုတော့ရမယ်နော်အဲ့ဆိုဖတ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တစ်ဆက်ပြန်ပြောပေးမယ်နော် So have you finished reading the extract? So is there any word that you don't understand? I mean 1 up to 10. Is there any word that you don't understand? မရှိဘူးကုန်သားလေနော် Okay အဲ့ဆိုမရှင်းတော့ဘူးနော်မရှင်းတော့ဆိုတော့3လေးဖြည့်ပြီးနော်အဲ့3လေးဖြည့်ပြီးတော့ကျလွတ်ပေးပါမယ်နော်အဲ့3ရလွယ်ပါတယ်ခုနဖတ်ပြီးဆိုအဖြေသိပြီးသားဖြစ်ပါတယ် Read the review again and answer the question. So where was the plane's destination? So ဘယ်သွားတာလဲလေရင်က Lima, Yes, Lima. ဘယ်မှာရှိရလဲ In Peru, Peru, yes. Or to Lima in Peru လို့ပြောရတဲ့ destination က Lima, right? အဲ့ Peru မှာရှိတဲ့ Lima ကိုသွားတဲ့လမ်းမှာဖြစ်တာဆိုတော့ 2. Why did the plane come down? ဘာလို့ပြကြတာလဲ because of the lightning. lightning strike. Because of the because lightning struck that was because of the lightning, right? Correct. And 3. How high was the plane flying? ဘယ်လောက်အမြင့်ကနေပြန်နေရလဲ 3,000 meters above. above the Yes, around 3,000 above the ground wall, right? So 3,000 meter. So ဘယ်လောက်မြင့်မယ်လို့ထင်လဲမီတာ3000ဆိုတမီတာဘယ်လောက်ရှိလဲဒီလား Oh great. တင်ထားမှမတင်အောင်လားတိုင်းတာမပါတော့ဘူးလားမေ့ပါဘူး fire fire. ဒါလည်းမသိတော့ Okay. ဆိုတော့မပြောမယ်လို့မသိတော့ဆိုဆက်ပြီးပြောလိုက်တော့မယ်နော်အဲ့တော့ number 4. How many people are traveling on a plane? So ဘယ်လောက်ပါလဲဘယ်နှစ်ယောက်လောက်ပါလဲ 92. Yes, 92 mama. အဲ့ဒီထဲမှာတယောက်ပဲကျန်ခဲ့ရ right? So 92. Correct. And how about where did Julian land? ဘယ်မှာကျသွားလဲ Peruvian rainforest. Peruvian rainforest. ဆိုတော့နော်အဲ့ Peruvian rainforest မှာကျသွားတာ Correct. And the last one, how long was she there? ဘယ်နှစ်ရက်လောက်ကြာခဲ့လဲသူအမဘယ်လောက်ကြာခဲ့လဲ 10 days. And days.
Yes, walk like for 10 days. 10 ရက်လောက်ရောင်လည်းဖြစ်ပြီးတော့မှ right 10ရက်လောက် rainforest မှာဖြစ်နေပြီးတော့မှသူလွတ်လာတာပေါ့လွတ်လာဆိုတော့10ရက်လောက်ဆိုလေရင်ပြတ်ကြပြီး10ရက်လောက်ဆိုယူရိုဆောင်ကရှင်းလာတယ်ဘယ်လိုထင်လဲ 不行，没对。မရှင်းလာဘူးเนาะဒီချက်ဆို 那 တော့ 了两小难去。 အဲ့လောက်လည်းမရှောင်နိုင်အောင်ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုးတကယ်အခြေအနေဖြစ်သွားတာသူပြောတဲ့ survival instinct ကရှိသေးတယ်ဆိုတော့အဲ့ survival instinct ရှိနေတော့လည်းရှင်းမှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်အနေကိုကတော့မရှင်းတော့ဘူးလို့ထင်တယ်ဘာလို့ဆိုတော့လေရင်ကလည်းပြတ်ကျထားတာကွာဟုတ်တယ်နော်အတရားမှလည်းမရှိဘူးအဲ့မှာ10ရက်လောက်ကိုနေရောညရောဘယ်လိုနေမလဲနော်နေပဲဆိုတော့တည်းကွာညဘက်ကြီးဆိုကြောက်စရာနော်လေရင်ပြတ်ကျရင်လည်းအဲ့ဒီမှာဘယ်လိုပြောအလောင်းနေရရှိနေမှာဟုတ်တော့မလားဆိုတော့ it's quite scary 10 days ဆိုရင်တော့ I would die ဒီဆက်ဆိုသေသွားလောက်တယ်နော်သူကတော့အရင် strong ဖြစ်တဲ့အမျိုးသမီးလို့ပြောလို့ရပါ10 days after 10 days of the accident သူအသက်ရှင်နေသေးတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ okay အဲ့ဆိုချက်ဒီနားလေးမှာset ထားလိုက်မယ်ဘာလို့ဆိုတော့ listening ဆိုတော့အချိန်များတော့ဟုတ်တယ်မလားဖိုင်လေးစနေပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ okay အဲ့တော့အိမ်စာတော့ပေးလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တောက်ကြနေမှယူမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် next week Tuesday မှာပြန်တွေ့မယ်နော် so bye bye guys Bye bye. Bye bye. bye bye